Ľavou nohou z postele vstávam so zimnicou na tele a teplá voda není, studená sprcha prospeje. Pri odchode sa oblejem, kámo, kedy už dospejem. Pol hodinu meškám, vítam nový jebák na čele. Daj mi chvíľu a nechaj ma to rozdýchať. Jak sa cítim, sama radšej ani nepýtaj. Bože, daj mi silu, nech to dnes nikto neschytá. Daj mi silu, nech mi ten telefon nepípa. Môj aniel šťastia si zlomil krídla, snad to vie, že mi už veľmi chýba. Tak dúfam iba, že sa mi to sní.